Björn Óli, þetta hlýtur að vera ánægjulegt fyrir því hérna á Keflavíkur hlugvelli þegar erlend flugfélag eins og EasyJet að sýna Íslandi svona mikinn áhuga. Þetta eru alveg frábært og sérstaklega það að við erum að horfa hérna á vetratraffíkina og ég meina nú EasyJet allar í vetur að vera með 8 rútur út úr fram og tilbaka frá landinni í vetur. Þetta skiptir öllu máli fyrir okkur að fá ferðamenn inn á, já við getum ekki eins og sagt lengur sagt dauðatímanum, sem hann ekki dauður lengur, en á tímanum það sem virkilega pláss á hótelunum, pláss á skemmtustöðunum, pláss á ferðamannastöðunum, þetta verður allt mjög flott. Þetta eykur líka fjölbreytnina fyrir Íslendinga sem hafa áhuga á að eiga viðskipti við þessi flugfélög sem að bjóða ferðir yfir veturinn. Jó, alveg tvímælaust, ég meina við höldum áfram að dreifa, fá fleiri áfangastæði og þetta auðvitað bara gott fyrir Íslendinga að geta farið beint héðan. Á þá staði sem vilja fara, í staðin fyrir að fara kannski í 2-3 leggi og stoppa í 2-3 flugvöllum annars staðar. Þannig við erum rosalega ánægð með að fjöldi staða sem við förum á hérðan í Keflavík, að hann alltaf að aukast. Hvernig gekk svo sumarið 20 flugfélög að fljúga hérna til og frá? Þetta er svona lygasögu líkast. Já, þetta var auðvitað alveg rosalegt sumar og ég meina við getum alveg sagt að það sá enginn fyrir þessu fyrir nokkrum árum síðan þegar við vorum að hugsa hvernig getum við þróað Keflavíkurflugvöll. Sumarið ár var stærsta sumar nokkuð tímann og það mun bara áframhalda að auka. Þess að áhugi ferðamann á Íslandi ennþá mikill og þetta auðvitað rosalega gott fyrir þjóðfélagið okkar og bara alla sem koma að þessu. Að við erum að fá fólk hérna sem tilbúin til að eyða peningum í Íslandi. Og þið hjá Isavia, þið eruð að eyða fullt af peningum hérna í þessa byggingu og allt hérna í kring til þess að þetta gangi nú allt saman vel. Já, við erum hérna, við stöndum rétt hjá þar sem við erum að stækka núna söðu bygginguna sem við stöndum núna í og það gerir það verkum að við getum haldið áfram að Íslandi og hinn flugfélagin geta haldið áfram að þróa starfsemi sína á Keflavíkurflugvelli. Nú auðvitað, ef við horfum bara hérna fyrir nærsvæðið, þá auðvitað þarna störf að fá bæði við þessa framkvæmdi sem hér eru, en ekki síður að við erum að fá störf hérna inn í bygginguna vegna þess að menn það þarf fleira fólk til að sinna bæði hérna verslununum og matsölustöðunum og svo auðvitað í bara bygginguna sjálf og halda öllu við. Eftir metsumarið 2014, hvernig sérðu árið 2015 fyrir þér? Áttu vona að það verði ennþá starra eða svipað? Það verður aukning, hún verður. Ja, við erum að sjá allavega milli 10-15% aukningu ferðamanna, þannig að við getum verið að horfa á þetta 100% með fleiri ferðamenn. En það sem svo kosturum við þetta núna, þegar við sitjum hérna hjá með EasyJet, að við erum að fá ferðamenn inn utan sumarsins. Það verður minnsta aukningin verður á sumrinu, mesta aukningin verður hérna á veturnar. Og það það sem ég held að við eigum öll að vonast eftir, þess að ekki má drukna í öllu, en þarna erum við að dreifa ferðamannum þarna hingað inn í landið á tíma sem að okkur vantar ferðamenn. Við erum alltaf að reyna að fá önnur flugfélög til að dreifa ferðamannum sínu hérna allt árið. Og þetta heldur áfram að batna og ég meina fyrir bara þessum 4 árum síðan þá bjóst enginn við að EasyJet myndi stíla inn á það að koma hingað með 400.000 farþega á næsta ári. Ég meina það var bara einhver draumur sem að við gátum leift okkur að hafa kringum borðið hérna upp í flugstöðinni. Hvernig stendur því að þeir sína Íslandi svona mikinn áhuga? Hvað sjá þeir? Þetta eru þeirra viðskiptavinir bara sem að vilja koma til Íslands greinilega? Já, Ísland hefur auðvitað verið inn núna síðustu árin, eða getum við sagt bara strax frá 2010 til 2011. En líka það, þetta var svolítið, menn vissu ekki hvað Ísland var og ég held að Ísland komið á kortið og Ísland einn af þessum stöðum sem menn langa til að koma á. Þannig að þetta bara markaður sem var bara, já ekki segja, að vissleiti óplægður. Það er ótrúlegu fjöldi ferðamanna sem langa til að fara á nýja skemmtilega staði. Og í augnablikinu erum við svona innstaður, þannig að þess vegna kemur þetta svona. Það hlýtur nú að vera gaman fyrir því ráðherra ferðamála að vera við svona athöfni eins og núna. Það er bara, Keflavíkur flugvöllur er bara að stækka og eins og enginn sem morgundagurinn, eins og einhver frasinn segir. Þetta er mjög skemmtilegt og það er það sem er svo dýrmætt við það sem EasyJet er að gera, er að þeir eru að koma einna, með skuldbinding allt árið. Þannig að þeir eru að passa vel inn í okkar stefnu að vera með Ísland allt árið. Þeir eru að bæta við ekki bara að koma hérna yfir sumarmánuðina eins og mörg önnur flugfélög, heldur eru að koma með skuldbindingu. Þetta var 7. áfangastaðurinn sem þeir eru með, 6. innan Bretlands og í næsta mánuði, í desember, kemur sá 8. Þessi ótrúlegi vöxtur, maður einhvern veginn hefur alltaf svona pínu áhyggjur eins og þetta, hvenar
hvenær hættir þetta en þeir spá áframhaldandi vexti á næstu árum og þetta hefur náttúrulega allt gríðarlega mikil áhrif á atvinnulífið á Suðurnesjum og líka á Íslandi. Þetta hefur gríðarlega áhrif og við þurfum að vanda okkur. Af því að eins og segir, maður hræddur það gæti komið þar sem að síldin kom og síldin fór en við verðum að vanda okkur öll hérna á Suðurnesjum. Við þurfum að klára að byggja upp aðstöðuna hérna í flugstöðunni. Við þurfum að, og það það sem að við erum með á mínu borði í ráðuneyti ferðamála, við erum að gera stefnumótun til framtíðar. Þar ég búin að fá hérna Suðurnesjakonuna Guðfinnu Bjarnadóttur til að leiða það starf sem að fara í gang núna. Við erum með gjaldtökumálin til meðferðar þannig að viðfangsefnin sem fylgja þessum öra vexti eru fjölmörg og fjölmörgar áskoranir en þetta ótrúlega skemmtilegt. Og svona varðandi atvinnumálin, þú fylgist með því hvernig þetta þróast og hér fjölgar störfunum ört einhver sagði um daginn, við þurfum lengur ekki álver hérna Suðurnesjumenn, hvað segir það? Við þurfum að auka atvinnu hér á Suðurnesjum og erum að því og það er það eins og þú segir, það er ánægjulegt að fylgjast með því. Við hittumst reglulega, við gleði viðburði, hittumst hjá Algalífum daginn, við skóplustungu hjá United Silicon í fyrri sumar. Þannig að við erum að sjá núna árangur af margra ára baráttu sem hefur ekki síst verið háð hér á Suðurnesjunum fyrir auknum tækifærum og núna erum við að vonandi að fara uppskera eitt verkefni af öðru þannig að það verði okkur hér öllum til hagsbóta að fjölga störfum, fjölga hálunastörfum. Þau eru hér í flugstöðunni, þau eru hér í framkvæmdu við flugstöðuna og víðar í þeim verkefnum sem við erum að vinna að. Davíð, þú ert flugstjóri hjá EasyJet. Þetta er svona ævintýralegu vöxtur hérna hjá félaginu á Íslandi. Hvað finnst þér það? Mér finnst bara fyrst og fremst magnað hvað þetta hefur vaxið hratt á stuttum tíma og það mjög mikill heiður bara að fá að taka þátt í þessum öra vexti. Ég kom einna fyrsta flug í EasyJet frá Luton 27. mars 2012 og síðan þá hefur við flutt 300.000 farþega til og frá Íslandi. Og núna með þessum nýju flugum sem við vorum að bæta við í dag og ásamt Belfast sem við munum svo bæta við í desember, þá erum við sem sagt komin með 8 áfangastaði og EasyJet í vetur mun fljúga þegar mest verður 110 ferðir á mánuði og verður þar að leiðandi í vetur næst stærsta flugfélagið á Keflavíkurflugvelli. Þetta lítur að vera skemmtilegt fyrir Íslendingin í EasyJet liðinu. Eru fleiri kannski að vinna það hjá félaginu? Já, við erum þrjú. Ég eini flugmaðurinn sem starfar hjá flugfélaginu eins og er. En það er tveir aðrir sem að flugliðar sem að koma með í ferðinni í dag líka. Þannig að við erum þrjú en ég held að við séum mjög fá í samanburði hvað EasyJet er stórt flugfélag. Þeir eru með 5.000 starfsmenn í áhöfn. Þannig að þetta er risa batterí og rosa gaman að fá að taka þátt í því að þeir séu að koma hérna til Íslands. Það er svo skemmtilegt.